pulo. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kram Salobir Media pulo, subscribe ik lak tha don atum. Non abang ke lalo yo, isi ning arong abirta lo. Pini tarik 20 arni Diphu along chingvai pon iklo kethe keding atum. Kehai CEM pen ningje ponlo. Eviction po pu kirini adim along abang lasi ning arong lo don atum, lasi ning arong lang, ning arong chipi nang pini ke lahai abang ke chunlo. Lalo. Lapen notice lahai abang ke tarbompo pusi alangli CEM ahin pen pangdak ponlo, lasi notice lahai abang ke pidambompo, la along ke mo akam keklem abang dolang, lalo yo. Lasi akam ta klempo pusi ning kethedunlo. Lapen Kheroni along eviction nama video mo next nanglitum aphan sitame nangvanpipo, lasi chonghong ikkok non. Neli sitame komantu si eviction ji ma pu lasi chonghong ikkoklo. Prap ong me-onglo eviction ta. Lapen number isi abang choklo, lasi non neli pudun ke number 2 abang dolang. Voter list abang ta ingthan son tame piji lalo. Voter list abang si ingthan etlo pulote anparke keche kebe aso atum ke aning hang pensi anparke dam etpo jo. Alam abang ke ladak Karbi Anglong along anparke kam thangta suliledetpo, voter list si ingthan etlo pulote lalo. Lasi labang ta pachun nangpo. Lalo si alangli CEM sir aphan ta ning sampiklo, alangli lason rat akemang, rat ake-em kachekroidun thek apot lalo. Lasi pini video abang ke la-an vetlo don atum, lasi dome thakme, kardom.